kan. Jag har nattopp fått till en helt ny olja. Han är lite lys, men alltså det är en hudolja då. Och jag lägger på ganska kalla den här oljan. Asiete de chocho eller något sånt. Oil of ule, alltså oil of hudolja, men väldigt god på den tror chocho. Alltså det är gott att ha på kroppen där nere. Alltså du kan faktiskt bara ta någon droppar i navel för att lägga dig omkull. En väldigt avslappande effekt. Men det kul med den här är att du går i duschen och skrubbar ner hela kroppen in. Och så fyller du varenaste pore du har med den här oljan. Ja, det går cirka... Jag kommer på hur ofta du duschar. Duschar du annan dag så går det kanske en veckas tid. För han är tom. Allt detta är sånt. Och mycket smör. Alltså en par veckor på en sån... Ikke mange jeg lagde bare en par, tre stykker, sånn at det ble 2,5. Jeg tenkte jeg skulle gi vekk til en kompis og komme etterpå. Så... Jeg tenkte jeg skulle beholde en selv. Og så gir jeg vekk denne. Til den første beste som dukker opp. Jeg har noen andre oljer også, sterkere da. Altså, uten den typen der, uten den beste oljen min da. Det har jeg også, altså folk bare gir vekk. Så, jeg har noen venner rundt om i byen som jeg vet gjerne skulle hatt olje, jeg skulle vært og levert det til dem, men bare for meg å ställ i stan en chaufför, så det må jag ha hemma cash på konto hvis jag ska... Hvis jag ska ringa chaufför och få fattig ting och ting eller sånt. Det går inte ut för jag har... För jag är säker på att jag kommer mig runt. Alltså... Jag risiko med det här, vet du. Det är inte kan som helst att duga till det här. Så den måste lära upp. Den måste lära upp. Forskjellige chaufförer till att lära hålla käften. För de får ju se platser, de får ju se folk som driver med ting som folk inte behöver veta. Och idag så får man faktisk strengere fengselsstraff for å prøve å helbrede seg selv for kreft enn du får hvis du voldtar noen unger eller noe sånt. Da får du faktisk mildere straff, og du får til og med tilbud om jobb i barnevernet etterpå. Ikke nest. Hva har jeg tenkt på? Jo da, jeg hadde et bilde som viser disse her pinkene når de løper rundt. Vi skal se om vi finner det. Hvor var det da? Så mye bilde der alle plassen. Ja, det her da. What's the emergency, sant? Og så sier han ene. Somebody is growing cannabis to cure their cancer. Blålys. Sånn at om noen puler noen unger i ræven, så bryr ikke politiet seg om det. Politiet er faktisk de som gjør det. Altså, de som henter ungene ut og plasserer dem rundt omkring. Altså,
gigantisk stort pedofilt nettverk er det vi lever i dette landet her. Jeg vil bare lage olje.